Jangan takut, inilah ciri-ciri gagal ginjal akut pada anak. Yang pertama, Anda perlu waspada jika warna urin berubah menjadi kecoklatan atau jati lebih pekat. Yang kedua, jumlah urin berkurang menjadi lebih sedikit. Yang ketiga, tidak kencing selama 6-8 jam di siang hari. Yang keempat, terjadi diare parah, kejang, sesak nafas, dan kesadaran menurun. Inilah beberapa tanda yang bisa kalian waspadai jika anak Anda mulai ada tanda-tanda seperti ini. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe di channel YouTube Kakak Hani.